inetu tidakumana kale ine ndili ku Tyolo secondary school. Imeneyo amabwera ndi achimwene awo akabera awo anali ndi chibwenzi kuti kumeneyo ndiye bwenzi lawo akabera anali mzanga wayi. Ndiye basi ino pobwera udzaona bwenzi lawo akabera pamene no timakhalira limodzi kupezekanso kuti ineyo basi ino zaenda dapirira. Tinangochita chinkoswe koma 76 tinadzachita chikwati choyera chapachaji. Imeneyo kuti tikuphunzitsa Sunday school tonse amene bambo amaphunzitsa klasi imene amaphunzitsa Sunday school ndiyakuchaji ndamene anatichita force kuti simungamaite izi opanda kupanga ukwati pamene timapanga ukwati woyera moti mwana wathu wina kandi chiku kandi Oliver anayimirira ukwati wathu anthu feri makondana ndipo timayendera limodzi silimasiyana. Nthawi imeneyoyo tilibe ana ambiri timayenda mwina kupita kusalima kumasambira umene ngakhale sitiziwosambira mangoyima m'madzi koma chinali chabwino chinyamata chathu. Ngakhale nthawi imeneyo tilibe galimoto timatha kupita kusalima kunyanja kukwera palole tonse amene kukwera pamwamba ana timakasukitsa chewu bantu amayi awo ife awiri ulendo no kunyanja ndiye timanjoka. Apita makondana kwa basi itu moti samalolera kuti atalikirane nawo 2 days. Kawiri ana amakonda kudzakhala kuno chifukwa cha mpira amafuna kucheza ndi ana nthawi zonse. Ndiye ungakhale school anadzipereka kuti ndiyenda aphunzitsa anawo sindifuna ana anga adzafosa kuphunzira zidzukulu zanga zidzaphunzitsa kuphunzira. N'chifukwa chake panopo ana onse zidzukulu zonse ali m'manja mwathu tikuwaphunzitsabe chifukwa chake and ana onse amakonda kwambiri. Just off my head, on a daily basis, when I was still staying in Chirimba, would sit outside in the evening after dinner and we just talk about different topics, politics, family issues, social events. Some of the moments that I miss about my dad is just the simple things. Like both of us used to love Nzimbe sugarcane. So I remember every time he traveled, he would buy sugarcane, even one he would buy and just give it to me when he got home, just for us to share, because we shared that love of Nzimbe. So it's those small things that you miss when somebody goes, but he's still around us, he's still within us, and we appreciate the memories that we shared. I remember him being a very loving man, and I remember him being someone who taught me to always be a fighter, and I think that was the type of man that he was. He was always a fighter in everything that he did. He fought 1,000% to make sure that he won whatever it is that he was doing, be it business, be it even just with his family, making sure that he's fighting for the future of his family. He fought so much for all of our futures, me and my brothers and my sisters, making sure we got the proper education, the good grounding for our education, and he never wavered. He was that type of man, fighting so hard for
not only himself but those around him as well. So I think that's the main thing that has stuck with me after this year. So yeah, and aside from that, there's times where I can just sit down and just recall where we just have fun, make jokes with each other. Most especially tikakhala patebula kuti we're having dinner, kapezoti takuta basa zinenoti aphiri ito sithupilano limenelo tadyanibe. So that sort of joking thing that we used to do, I think I also remember that aspect of him, which I think always brought us closer together. There's a lot of things that I miss about him, but I can say maybe the one thing that I miss most is the security that I had with him around, because he was always a security blanket, so to speak, that whenever something is happening, I felt comforted by the fact that I have him around. He was someone that I could always lean on, that I could always count on, to be there for me no matter what. I remember Bambo Pili as a light that led and directed us in every situation or phase of our lives. I remember him as a man who was loving, caring, kind, hopeful, hardworking, and selfless, always giving himself, his time and his resources to the people that needed it. The things that I miss most about Bambo Pili is the way he used to check up on all of us, the way he held us all together, the easiness that came every time after you talked to him, the positivity that he shared, the courage. What I miss about him is that he always used to tell me about life lessons and how to go on about life in whichever direction I guess I want to take. He used to tell me that failing was an option, and that if you're dedicated and hardworking and you put your time and effort into something, and there's no way you can fail. I miss being with him late night before he goes to sleep. He used to tell me about his life stories and what he used to do. I guess because you know how he had the manhole covers and he used to all the businesses that he used to run, and just basically life stories. I miss that a lot. But otherwise, I miss him because he was a great person, and I loved it when he used to come to my school plays and sports events, and I loved it when we used to go to the farm and chat with him and see all the cows. Ataka mwana wanga oyamba ndivomere ne utacha bwino zachitika munga mujezera ya muya Yosef adagata ndimpatsirako kuwanga mwanayo siyo. What I remember about Gogo was that his kindness,
when COVID started, when we were signing up to a new school, we went to Phoenix. Then he was telling us that the class we're going to be with is this one. So he showed us the picture of the class we're going to be with. And also, I also remember the good thing about him was that he was always kind and loving, and he always taught us about education, that we should always work hard so that when we grow up, we should have a bright future. What I miss about him is his passion and love for his family, and I miss going on trips with him, going on trips to the lake, to Mangochi, and going to Chifunga with him. The thing I remember about Gogo is that he was a kind man. He used to give us whatever we wanted. Like whenever we wanted something, he would give us. And he used to tell us a lot of stuff about education, telling us what we should do in life. I miss that we used to go on trips. We used to go on family trips with each other as a family, and he used to take us where we would want. Me ujonali muntu naba business imanga kante chifukwa sina kama kukuza sisi bakali inosaziphethe umaze akazipanga lezi mazone kuti sijamkanena sijandizi moti business anayambira kale akupita ntchito Everett mate Everett company ina yake yopanga maskeli koma amati akupita ntchito ku company kumachita zawo pamene anayambira kuti mwina moyo wa business utinkaukula chifukwa ataona kuti ugugu basi ndikuchedwako anayamba kupanga zawo kumapanga zomwe zichezo zopanga manhole covers the whole Malawi amakafika kuzuzu kunzimba maika za post office zitaoneka kuti zimwe zijezo kuenda kwambiri pamene anatsekula kampani amatitsamilani Steelworks inali pamkumbe apo amapanga motchereya zitsulo kumapanga mamanigo kumatani pamene panatuluka school kafukani pamene anagula malo au kafuka kuja kuyamba kumanga. So moyo wa business ndi zambiri zoti singathe kufotokoza panopa koma mwachidule tikonena choncho unali munthu mama ine ndaleso ndi amazikonda ino mudziwa kulephera kwaletsa koma amazikonda chifukwa moyo wawo I think unali wofuna uthandiza samafuna kuti aone anthu akuvutika ndi amati akaona kuti apapa zinthu sizikuyenda bwino ndamaganiza kuti mina ine ndati ndakhala nduna kapena ndakhala MP anthu anditha kukwanitsa kuwathandiza komanso inali ngati nkhope yawo anthu amadzadza pano kufika poti kapinga anati kuka usaonekanso koma iwo nkumakondwera koma ine ndimaona kuti zikundisautsa kapinga wanga akutha koma nanga ndakarani koma anali okonda andale kwambiri afika mpaka nakufika poti amwalira akukonda zandani kuti ayima kangapo ngati MP banditudi kukoma ausako anthu uko komweko asangalala lero ngati tikuopa kulowa mu 2013 vena ife sitimaliza 2013 ngakhale mulaliki zosadziwika 2013 kulowa tilowa koma mulaliki akudziwa kuti tituluka mu 2013 iya adzabwera mfano wakuika maluwa ngakhale inunso ngakhale uku Lazaro ndi mwini chuma atakafika kumwamba mwini chuma atakaonanso kuti kuno ndi kwina
kutoka 1978 ndili mkulu wa mpingo kufika kakajatali. Amakonda sopemphera kwambiri moti mbuyomo akhala akusankhidwa maudindo kuchalichi, anali akulu ampingo komanso anali a building chairman. Ngati chilimba sisebiri ndi masi amene anamangitsa kubamba ali building chairman, komanso chalichi anamatete nthawi imene ali building chairman anamangitsa chalichi anamatete, komanso anali parish chair amene amasamalira abusa. Ndiye pali zambiri kena kwanalinso deputy session clerk pachilimba. Ndiye kupemphera amakonda kwambiri, komanso amakonda kwambiri kusapota makwaya. Pali makwaya angapo amene mwina ndingakumbukire pano ngati Mount Sinai, Maesero, komanso Mbayane Heaven's Door ndi women's choir amaikonda kwambiri yapachilimba. Akamalalikira nthawi zambiri amakonda kuwapempha kuti ayimbe. Ndiye iwo amanena kuti ine kuimba simata, koma ndimakonda ena akamayimba ndimamva kukoma. So amakonda makwaya kwambiri moti mwina Amaesero ndi Mount Sinai amatha kubwera kuno kudzakhala pakapinga apa kumayimba iwo kumtima ukokomya tiphika mipunga yathu timadya pamenepa, zimakondweretsa kwambiri. Ndiye moyo wauzimu unali wamphamvu. Nthawi zambiri amandilimbikitsanso ineyo ndi mawu. Abambo tiye tikakwatire mukakwatira kuchoka paja kuti iya sipanonso ndiya koma kumusiku kulera kwa house kuja abambo kaphuka amakafikanso kukhala ngati kuli mkazi wina kumeneko, koma ikadzafika Sunday nsandipitirire Yesu. Aba chimene akuchita nchiyani? Waswa pangano. Akakondwa pana zambiri komano tinganene kuti nthawi zambiri amangokonda kukhala pasilingi muona TV naso kumachita mafizo vina vina konde peta akamavina kuseka ife mpaka na misozi. Anali munthu omasuka kwambiri muzambiri. Ndikukumbukira nthawi yake tinayi ndi anniversary ya ukwati wanzawo best friend ma family friends anankulu anatiseketsa akuvina kulowa chalichi koma kuvina chijekete yambakatayambaka. Ndiye anali munthu omasuka, munthu amene amakonda kucheza ndi anthu komanso pazambiri ifeyo timadalitsirana. Phiri amakonda abale awo kwambiri, ndipo anali mzati kubanja kwawo. Amaonetsetsa kuti mbali iliyonse kumene kuli ubale iwo afikireko. Mbanja mwawo anabadwa anthu atatu, pali Mrs. Jesman ndi apita papo. Iwo anali a first born. Amakonda kwambiri. Komanso pali ubale kwa bambo wawo, kwa mai yawo, konseku amayanjanitsa. Abale ena ali kuchilipa, abale ena ali kucholo kwa Vumbwe Mlamba, koma amaonetsetsa kuti konseku ayanjanitse. Ena ali kubalaka amati kundoza kumene kudachokera akulu awo amene anabereka mai yawo. Onse amangokhala ngati anthu amodzi. Anali mzati nako abale awo. Sindigwedezeka kusomera rundu lovuta chifukwa munthu kukhala naye zaka tinakwatirana 1974 kusiyana 2021. How many years? Ndi zambiri. Tsono munthu umafika poti notsopano zakwanu zichawayiwaliratu. He was my best friend. Masiku anakuti my bestie. Ndiye panopo ndimaona zovuta kukhala ndekha.
basi nthawi simaoneka kuta kwake apanopo ndi kuzima kwa magetsi akazima magetsi ndiyeno usoyolankhula naye I can't imagine ndizovuta kwake imaso kwambiri aka he was my dad simwawuse atangotwabwera mama wafika kumi akakuruka ndinolunga maso ndiye ndiye kukapezeka sukuli kwabereka kuti wenso obama unalolungama ndiye ndiye obama utyokuma kakundana naye lazaro ndi mwini chuma atakafika kumwamba mwini chuma atakaonaso kuno ndigwina kosi moyo wanga uyesindikwe kwede